Résumé du livre de Job. Le livre de Job est inclus dans la Bible hébraïque et dans l'Ancien Testament chrétien. Il est considéré comme un ouvrage littéraire, philosophique et théologique. L'objectif principal du livre est la question de savoir pourquoi les bonnes personnes souffrent, et il plonge dans le concept de la justice divine et l'essence de Dieu. Job, un homme riche et bon, est le personnage principal qui traverse une série de grandes épreuves. L'histoire commence par une conversation céleste entre Dieu et Satan, dans laquelle Satan questionne la fidélité de Job à Dieu, impliquant que la justice de Job est basée exclusivement sur sa bonne fortune. Pour mettre la foi de Job à l'épreuve, Dieu permet à Satan de lui infliger une série de catastrophes, y compris la perte de son argent, de sa santé et de sa famille. Malgré ces difficultés, Job refuse de maudire Dieu et continue à croire. La majorité du livre est composée de dialogues poétiques entre Job et ses amis Éliphaz, Bildad et Zophar, qui offrent chacun un point de vue unique sur les raisons pour lesquelles Job souffre. Les associés de Job croient aux interprétations traditionnelles de la justice divine, affirmant que la souffrance est le résultat du péché. Job, d'autre part, défend catégoriquement son innocence, demandant à Dieu de justifier sa souffrance. Le point culminant du livre est la réponse de Dieu à Job, qui est présentée dans une séquence de discours poétiques. Dieu souligne sa sagesse, sa puissance et sa souveraineté, rappelant à Job les limites de la compréhension humaine. À la fin, Dieu rétablit la fortune de Job, soutenant la justice de Job et rejetant les conseils stupides de ses amis. Job est béni avec de l'argent neuf, une famille plus grande et une vie plus longue à la fin du livre de Job. Le livre de Job aborde les préoccupations fondamentales concernant la nature de la souffrance, la condition humaine et l'énigme des voies de Dieu. Il est connu pour son excellence littéraire, sa profondeur religieuse et sa recherche de sujets philosophiques profonds.